Tin Japlanet ngesam Kohima Station gada na hatziba yang plane pegaise right to be pekilang bedong. Prime Minister Narendra Modi Vocal for Local campaign de te ingking kera kibam Man Ki Baat kada pe minadung paminadung de kadinya dung lui kera kigai. Chief Minister ni Furio Rangchu Nagaland Pulp and Paper Company Limited ku kangzina pension dung de te ndui di kera Central Sarkari gu Mariam come to bede ko bam lady issue na power go advisor H Toviho to IMA Rangchu NLA Peupe Rok planet de nagal political issue de zemna early solution dega sabam lady issue hatsiba planet Prime Minister Narendra Modi Bapu de camp na anniversary ke kere langna na benai tarim na gwangkila hangi tinga Vocal for Local de te king si kera minadung de kigai jina All India Radio tarim Man Ki Baat kare hello bede local gu manyadung kadi local handloom na patanya dung lui bi kera kitsungai pa local artisans craftsmen na traders mede hengi ketsu gadung kaisi kera de rang mting sigai Prime Minister hengi tingdau manya che cheuna dum kitsu gadung polythene bags kyo kebam dung de pelungning kema msigai pa mina dung de locally te kilu non plastic bags kyo kilu beren ne te kilu beren ne kyo lu kera kigai pa chudau jute cotton banana fiber na chicken nzo ke ke kyo kebam de pekem nung de msigai tuberculosis de CM Modi hema ba ke bazok bam de ngau e India de mi changna engkai mnge ga da au TB gadi kera packet lum msigai Prime Minister climate change de au marine ecosystems de siatu ke bam de mtingki e msigai Prime Minister Modi Indian Sign Language de ke mting e te myaksi re lu kera de na National Education Policy de ke mting si mtingki kichu te bam sign language de standard maintained lu karana yoga de kijobe ne pumte na mikitsa zemne itu kitsu de lulu kitsu zemne pe nung zigai Modi chudaw ne kuno National Park Madhya Pradesh ka chita de lung pet kitsu de ga de samrangai pa ke hibe de chita gu zemne myGov platform ga delai e kebam competition ga participate kera kigai Prime Minister International Millet Year de mi changna ngai kitsum daw nei lai e kebam de nde ke magdo public encyclopedia millets de based de la nte kera na myGov portal ga ge kai kera rangkai National Games ipo ke je ngai hekui ga de Gujarat ga te kera ringe bam Prime Minister ipo de mlangset kitsu tarim ge le kubam kedana mena National Games dung o mi ke ke ye China te bam COVID rapia de zimne mtak bam e Modi ngolai e ke bam plana de itube te lu kera kilum gai Chief Minister ni Furio Nagaland Pulp and Paper Company Limited MPPCL gu heta kete me gu kangzi na pension dung de corporation ne ke hena mi changna kere hena na ke kui mi changna kere minge gu o pope detail de issue MLA Amen ba yadan na MPPCL ga heta kete te ke ba me gu kangzi pope ke mak ha kete e ke ligai kichu de langharok ne benai ne assembly changkidi gada rio rang kichu deusel sarkari o Nagaland Pulp and Paper Company Limited ga o heta kichena ge gole simile chida o corporation kanga bam kichu ne de issue parang chu chida o company gu parent body in Hindustan Paper Corporation Limited ne liquidation proceedings gu rechi gai kichu chana MPPCL go ga heta kiti me gu kangzi na pension pe ke mak de deusel sarkari da kewang lay the issue deusel sarkari ministry na kada stakeholders ngwa ipo issue de te ndilu kerana Chief Minister rangchu legal firm de engage te di delay ipo issue de te ndilu kerana de issue pa peuchi sigai dai kichu Industries and Commerce Department gu advisor na officials kiching me de Ministry of Heavy Industries gu secretary de without the union secretary gu packet de teudele hetati kera tibam rio kaisi dai kichu department gu officers me civil societies na joint action committee workers union na pensioners union gu representatives me ke heset jangreket mi changna ngai kena banai Redaulu na pekenang dung mpaulu na party plane da ipo issue de ke chumtinga ge mji kera lulu jisem ne joint action committee me agitation telai e ke bam de postpone te kera sisamlu power gu advisor H Tovihoto IME rangchu 13 Nagaland Legislative Assembly gu legislators rakhrok plane da. Peting kiti ge ga Naga political issues zemne early solution pe kera laikai te bamlei de issue legislatures ma au election mede campaign te kitsu gare halung ring malay de IME NST colony welcome gate na hetwa ke pe tarim gare mtaksai lang herok na banai rangai parong chu legislatures ma au center na Naga political groups kangka bo samdaw lu kera felicitate tebam le de issue advisor rangchu deusu BJP party au solution Naga me lulu ke bui na haret ke pe dega ke bazo bam le de issue Hachiba All India Radio Kohima Station ga ronge king dubam na apo hachi the news on air app na AIR News Kohima YouTube channel ga ranking dai lugui Nagaland Pradesh Congress Committee MPCC me Naga National Political Groups NNPGs megu maremde kebam solution zemne election day mtakara zemne MPCC President Ketere mtakara zemne MPCC President Ketere kero gare rangchu party bede solution jitu gare tilu neubam leide ichu tere rangchu magade BJP me nomination file ti me chai Congress mede nomination file ti lakleide issue pa rangchu Congress party au president's rule kangade solution implement ti lu neubam leide issue tere rangchu mi changya hai kuye ria kuye set daw MPC me election ga ke bazo ma slogan nzokap e na Congress me media renya kera bama pa rangchu nzokap kichu slogan de mi changna kere has daw the race degai dai kichu daw Congress muito kiching me solution not election slogan de nlum e AICC de election zimne mte kera ti mtak delay de issue nomination file ti kichu daw AICC keda political party me nomination file ti chai te kera peugai na penuide ke mpeti State for Entrepreneurship, Skill Development, Electronics and Technology go Union Minister Rajiv Chandrasekhar Msne gade Nagaland ga langchumne sem na Gwangbam Dimapur ga Gwang Kitsu ga Minister the State BJP President Timjun Imna along na keda officials me advisors monla mokikon na H Kehovi na Gwang Petsu Redaulu Chandrasekhar Junuboto ga mekitsu teize Donor Tourism and Culture gu Union Minister G Kishan Reddy rangchu Central Sarkari au North Eastern Region ga make i tekitsu ga laikai tebam leide ichu North East de Travelers Unexplored Paradise leide a rang e Reddy rangchu apo chukui de au hangdeu hezu iset culture de cham na national natural resources de kiset leide ichu pa aidem taksai langharok ne benai langna ne go virtual conference the launch te kichu daw rangai North East India ga tourism sector te hemi silo kerane ready conference de North Eastern Region ga tourism gupe ke i dungde mpo na ngwa hata te kera mpo lu kera lumbam Executive Engineer PWD Imna Maran Imchin make i te lu kera zemne diagnostic approach de keumaisa kebam de mting em zigai parangchu mige mede union ge mi petlu kera semne mige kitset pe kera na nda te kidi be pe chaili gaidai e te hemi lu kera te kera semne diagnosis de keumaisa bam le de issue make i da all system based diagnostic approach laka e gwanglu kelabe mele imchin rangchu mtaksai lang herok na benai Mangmetang Students Union Kohima Unit gu Unit Golden Jubilee ni towards excellence de kitsu samdi kangare rangai parang kitsu make i ga au laikai te na halungne e te maisa kitsu gele na te za bam kela gele de issue par ke me de mi rangai do do gu education system de pe hechangai dai kera kugai na hatwa pelu bui kitsu ga hangmi hangchanglu mebi kitsu pikera imchen ke me de halungne laikai te haret pe benu ke i de pna platform ge te zulu kerana communicate te kera kugai tarim de ge dibe te e MLA imkong L imchen ke hebe de benu lungwang kitsu de china tingwang de CA malone ti lu kera kugai MLA ke pe me plane de Samsung na ngwa ke ti lu kera kitsung sigai hanai hachiba ka de changdi da chu linking.